Алатай гьафтедин киш юкъуз 17 лагьай апрелдиз муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов ва райондин администрациядин са жерге жавабдар къуллугъчияр райондин аран патан хуьрер дигидай целди таъмин тир гьал ахтармишиз, райондин и патаз дигидай яд гузвай Аламишинский ва Маламишинский къубуйрин къурулушдал хьана. Гатфарин саларин ва багъларин кӀвалахар къалин хьун ихьтин чилел зегьмет чӀугвазвай чи агьалийри яд бес тахьунин чпин наразивал къалурзава. И кардин гьакъиндай алатай гьафтеда ЦӀийи Макьарал ва Эминхуьре кьиле фейи жемятдин собранийрал агьалийри ачухдаказ лагьанай. Авай гьал дегишарун, арадиз атанвай четин месэла гьялун патал райондин руководитель кьиле авай комиссия къубуйриз яд къачузвай чкайрал хьана. Инрал алай гидротехнический тадаракар ва къубуяр авай гьалар ахтармишна. Чна цӀузайди ина, ма атӀайла, атӀа, ма. Абур хуьруьн виняй вегьидай чка ава. Проблема туш, ина хьаналди, ана хьанал ам жезвай туш. Им гьисуз я? Им никӀериз. Им гьа ина тӀакӀаник атӀуз ква, тӀакӀаник атӀуз. И советский хуьруьн юкьва тӀакӀаник атӀуз, гьа ЦӀелегуьнрин, школа хуьр. ЦӀелегуьнри дальше виликдай гьана физвай туш. Сятни. Амма пай. Гьа вири гьа ийиз. Гьа и. Чун аватӀанал фейи чка, гьа вири я, гьа и къубу. И къубу. Гьа и къубудал советский хуьр тайиназ. Им. За лугьузвайди, Нариман Шамсудинович, ина ядин гьеле яргъалди яд гуз 10 гектардиз. Совет гьукумат девирда бригадирдиз гузвай тир вахт. 100 гектар гватӀа, ваз икьван яд, икьван вахтунда гуз. Гьа вахтунда куьтягь тавуртӀа, кӀвалахлай алязавай тир, ядни къахчузвай тир, тахтар гуз. Закай яд хъана гузвай чкаяр контролировать авун, вахтунда яд гана, йифизни гузвай чна, йифизни. За гьамиша лугьузвай ам, Михаил Владимирович, Аслан Делиевич, муькуь глав сельпоселения. И кьуд-вад вацран къене кас яхъ, пул гана кас яхъ цел, ви работник гьана алайди, ваз надзирателар любой, ну. Я куьдахъ кьуд вац къарагъна кӀвалахна. ИкӀ жедай туш. Авуна график. Аслан Делиевич, ви анан це, 20 агъзурни це, пул це, зарплата це, фидайвал, гьа рекье бензиндин це, организовать я. Инал исятда поливной сезон авуна кӀанда. И головной сооружениени абур шлюзарни тӀимил къайдада хьана кӀанда. Алазни алачиз физва. Ну, регулировать авуна кӀанда, график авуна кӀанда, инсанар цин кӀанда. ТакӀ жедай туш. Арадал са шей хуьзвай туш. Вун гьикьван фейитӀани, вун са кас, работникар 40 кас кӀанзава. Аслан Делиевич лично гьакӀ обеспечить жедач. Пожалуйста, организовать я. Макьариз яд хьун патал вуч? Макьариз яд хьун патал, Нариман Шамсудинович, работник са вуч авач, зун постоянно выходной лугьузвай туш, Керима чизвайди, Фикрета чизвайди я, постоянно гьа рекье ава. Даже яд гвайди туш, и Маламишин атана. Зун пуд сефер фенвай. Чун фейи чкадал? Ва, гьа, вацӀ гвайди туш. Чи водопровод гьана къвезвайди я. Зана фенвай. Ана икӀ чи контроль. Единственный зи тӀалабун и шлюзрин патахъай. И сбросар аку, сбросар, Нариман Шамсудинович. И чун фейи чка. Гьанал экскаватор гьа советскийдин авай. Цена экскаватордин 1000, 2000 пул. Кьве труба. Проблема решается в течение 2-3 часов. Гьа чка решается. Руслана чизвайди проблема, ма инал работникри чизва, гьа чкани хъувуна кӀанда, амма ва яд амуна кӀанда, агалдарна кӀанда цӀай вири, кьве къанавди туна кӀанда, ахпа рационально использовать авуна кӀанда, чӀехиди лагьайвал, сельхозуправление чӀехиди лагьайвал. Контрольдик йифизни гана кӀанда, юкъуз, вот, другого выхода нет. Значит, проблема гьакӀ решать жеда. ТахьайтӀа акӀ, гьакӀ мая хатас край лугьуз бязибуру, акӀ вирида зегьмет чӀугуна авуна кӀанда кӀвалах. Яд гила виридаз герек затӀ халкьдиз. Яд авачиз сифтени-сифте хуьзвай чи кьилик, ахпа куь кьилик. Гила Инстаграман чир хьанвайди, телевидение чир хьанвайди, аман чир хьанвайди. Герек квачир хьанвайди кхьизвайди я, гъавурда авачирбуру. Кхьидайди я ман. Куь арендаторри, куь, чун меслят хьайитӀа кьван. Чи хуьруьз яд гъун патал вуч авуна кӀанда? Къе са тӀимил кьван яд атана. И каналда къвезвай яд? ОтӀа ина атӀуз авай физвайди я? Гьа, гьада къвезвайди я, инлай Новомакадизни физвайди я, советский техника физвайди я. И яд Новомакадизни физ хъийизвани ина? Амма авахьзавайди я. Ана авахьзавай туш ана. Авахьзавайди я. Куьне вуч предложение тир квез авайди? Алатай сефер куьне куь меслят къалур. Герейханован совхоздин первый отделениедин кӀанел, и поворот гузвай чкадал алазвай тир шлюзар, идалай виликди. Первый отделениедин кӀанел чун фенани? Сифте фейи чка. Гьада агъадихъ галазва Агъа Мамрачрин багълар. Чист советскийдин агакьдалди еке территория авани, 100 га авани, гьикӀ аватӀа. Гьабур поливной яд гузва и чи къубудилай. ГьакӀ лагьаниз кутунва, шлюзар алай туш, гьакӀан турбаяр и сивер ахъайна. ХьайитӀа санал ицин чуьлуьзар, виликдай гьикӀ гудатӀа багълариз. Канал са чкал къачудатӀа, канал параллельно язатӀа, канал копать язатӀа вичин. Амма гузвайтӀа гьар хилер, всё. Гьа къайдада организовать кӀанзава. Ну, гьам вуч кӀанзава вун подвал кӀанзава? Ва чан исятда вучна кӀанзава чна? Цена вопроса какая? Чи къуватдал чуьлуьзар кӀанзава, ну. Чуьлуьзар за. Квез авани чуьлуьзар? Чуьлуьзарни цикни. Ада винт, минт абур жагъурна, а чуьлуьзар цикни. Меслят авуна кӀанзава чпихъ галазни кӀватӀна. Чпи чеб, гьа, арендаторрихъ галаз. Аяма? Ада инал эцигна лугьуда, муькуьдни, гьабурухъ галаз трубаяр алай чка, гьабур точкаяр. Согласовать гьинал яд физватӀа гьабур, согласовать гьинал эцигдатӀа, меслят авуна мужи. Гьам хьайила жезвани квез? Экв чи меслят. Гьам потери гзаф. Ина лас вичи куьне лагьай ихтилатар. Чаз сад лагьай чун инал фенва. О, да головнойдал фенани. Головнойда куьне симил кьван яд ахъайна кӀанзава. Яни? Меслят хьанани чун? Им сад. Кьвед лагьайди. Фи куьне, и кьвед лагьай чка къвезвайди, и гьа куьне лугьузвай чка. Куьне лугьузвай чка. Шлюзар, гьабур эцигун патал квез гьикьван вахт кӀанзава? Ибур вири протокол авуна за ислен кьуз агакьар. Им кьвед лагьай месэла. Вуч герек ятӀа килига, арендаторрихъ галаз рахух, гьар са каналдал шумуд арендатор алад килиг. Пуд лагьай чун фейи чка, и адан Мамрачдин кӀаник алай чка. Вад кӀвализ яд гун патал куьне вацӀ ахъайзава. Руслан хкажна кӀанзава. Гьа вад кӀвалихъ галаз рахана, авуна субботник, вацӀни Русланаз эверна, сам личный жеда, а чкаяр кунва адаз. Авуна гьа кӀвалахни са гьафтедин къене туькӀуьрна кӀанда. Ахпа и чкаяр, ина и чкаяр, ина тарнах, ина авайди 10 гектар яд гуз. Иниз физва гьар пакамлай няналди яд, бесконтрольно. Бес 10 гектардиз, ина Магомед Загид, Магомед Садыкович лугьуз совет девирда гузвай тир кьвед-пуд югъ. Пуд югъ гана куьтягьмал кӀвал и чка цата хуьруьз яд фирайниз. Я квез договор кутӀунвач а касди, я квез цӀийи пул гузвач. Ибур вири куь къуватар туш, куьне авун кӀанзавай кӀвалахар туш. Зан, чун инал лахай месэлаяр исятда зи фикирдай ахкатун мумкин, ибур вири кхьена ислен кьуз агакьар, Фикрет вуч. Гъиле кьуна, куь арендаторри ва куь работникрини, хуьрерин приказдал тайинарнавай работникрин арада са алакъани авач. Сад санай физва, сад санай физва, са хуьре муькуь хуьрел везва, вичин хуьре аниз яд бес хьайила, вичин хуьряй физва трубадиз, я къагъуни авач, а заз къагъун туш ама. АтӀун хизан туш прямо вахса. ГьакӀ ава. ГьакӀни инсанар хьана кӀанда пакамнал и рекье. Премироватьна кӀанзавай кас премироватьда чна. Гьуьрмет авуна кӀанзавай кас гьуьрмет ийида. Анжах чи халкьдиз яд це. Яд бес кьадар авайди, жезвайди, гуз жезвайди. Ахпа мад са ихьтин тӀалаб ава. Багълар кутаз Магомед Загид Магомедович. 10 гектардиз са къуз гуз жезвай капельное орошение хьайила. Са къуз гуз жезвай. Яд тӀимилни гуз жезвай. Инсанрихъ галаз рахана, алакьарна кӀанда капельное орошение ийидайвал. Маса чара авай туш, квез аквазва, тӀебиат ялар икӀ жезватӀа. ВацӀара ятар амач. Уьмуьрлух проблема алатзавайди капельное орошение хьайила. И месэлайни куьне гъавурда тур, арендаторрихъ галаз рахух, меслят ая. Виридалайни хъсан месэла я. Ядни кьинет жеда. Ахпа чпивай къайдада тирвал ядни гуз жезва. Капельное орошение эцигиз башламишна, ина гьана ийизва. Субсидировать ийизва кьван? Ийизва. Бес гьабур куьне гъавурда тур я. Субсидировать ийизва, гъиле кьуна инал ама ихьтин накопитель ийизва церин. Ни, 10 гектар база. Иман жедач и кье, багъишламиша, ма и кат-калтугда. Авуна вичи са накопитель, авуна ваз гьукуматди субсидияни гуз. Гъавурда тур, алакьар инсанар. Эгер чаз инал акъвазнавай инсанри кӀан хьана кӀвалахар гъиле кьуна авуртӀа, вири месэлаяр гьялзава. Жеда. Вири месэлаяр гьялзава. Бес дуьз я, юлдашар, ну, багълар кутуна кьурурдан чна чеб. Куь пакамнал хьана кӀанда и рекье. Я ава, нетижаяр хьана кӀанда, четин я исятда. Багъларин кьадарни артух жезва. Ятар абурни тӀимил жезва. Гьа са вахтунда къайда авач. Къайда хьайила са бубат секинар жезвай, са бубат. Ну, кьурур тавуна. Бес чаз вацӀа акуна кьван, яд ава кьван, къубур ятар ава кьван.